Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Хәлыбзиақәа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Иааигәахоит Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан игаз аиааира 77 шықәса ахыҵра амш. Ари аныҳәа ду иаԥылоит Аԥснытәи аветеранцәа 17-ҩык. Амшын Еиқәа афымцамч афымцаҭира Аҟәатәи аҟәша аусзуҩцәа ашьаҟақәа рҿы ишьақәдыргылоит ауааԥсыреи анаплакқәеи инырхуа алашара зыԥхьаӡо амыругақәа. Ауаҩы изинқәа закәанла изыхьчо аусбарҭа 99 шықәса ахыҵит. Ари аамҭа иалагӡаны Аԥсны адвокатура еиуеиԥшым аетапқәа ирхысит. Акурорт Пицунда аргылаҩцәа ируаӡәку абааш аҩныҵҟа ауарӷан аҟаларазы аԥсара аду Валери Џьонуа ииубилеи азгәеиҭеит. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилак аҿы имҩаԥысит Шьамтәылатәи Арабтә Республика адепутат, аибашьцәа ргәалашәаразы еиҿкаау агәыҳалалратә фонд анапхгаҩы, Аԥсны аҳәынҭқарра Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьаз, Шьамтәылатәи Арабтә Республика аинрал Уалид Маршьан иԥшәмаԥҳәыс Џьансеҭ Казан-ԥҳа лгәалашәара иазкыз амитинг. Уи далахәын Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Џьансеҭ Казан-ԥҳа лгәалашәара иазкыз аусмҩаԥгатә далахәын Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Иара лҭынхацәа дрыдышшылеит, иаартыз адышшыларатә шәҟәы аҿы анҵамҭа аанижьит. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Вадим Ҳаразиа иқәгылараҿы иҳәеит Џьансеҭ Казан-ԥҳа лыԥсҭазаара далҵит ҳәа Шьамтәылантәи иааз ажәабжь бааԥсы зегьы ргәы шыднархьыз. Џьансеҭ Казан-ԥҳаи Уалиди Маршьани аԥсҭазаара имӷьаӡо ахьаа рзынажьит. Рԥацәа руаӡәк машәырла дҭахахьан. Аҩбатәи Шьамтәыла Республика ахьчара ихы ақәиҵеит, ас еиԥш агәыхь ахгара рцәыуадаҩхеит ани аби. Анцәа иџьшьаны иҟоуп ирҭынхаз ахшара изызҳауа рмаҭацәа. Аҭоурых ду змоу, зыхьӡ-зыԥша, зыуаажәлар ргәаҵаҿы аныжьра зылзыршаз арҭ ауаа рыԥсадгьыл уамашәа иазыҟан. Рыԥхыӡ иалан, атәымџьара еиҳагьы ирныруан уи иамаз агьама закәыз. Аԥсанара дагхеит ауаҩы ихатәра, аԥҳәыс ҟәыӷа, аҳәынҭқарреи ауаажәлари рус аԥхьагыла, ҳаҭыр ду зқәыз Џьансеҭ Казан-ԥҳа. Лгәалашәара лаша наунагӡа иҳацзаауеит, џьанаҭ гыларҭас илауааит. Шьамтәылеи Аԥсни реизыҟазаашьа аҿиара аус иадгылоз, ҳџьынџьуаа рҭоурыхтә ԥсадгьыл иадзыԥхьалоз Џьансеҭ Казан-ԥҳа изызҳауаз аҿар Аԥсныҟа ихьалырԥшуан ҳәа азгәаҭан амитинг аҿы. Иахьатәи амш, ара Вадим иҳәеит, илахьеиқәҵагоуп. Аказан-ԥҳа Џьансеҭ, амаршьанқәа рҭаца, лыҩны снанагахьан, лчеиџьыка сфахьан. Амҳаџьырацәқәа рԥаныҟала иагаз рҿынтәи аиҳарак Ҭырқәтәыла аганахьала аҳәса дуқәа рацәан, аҳәынҭқарраҿы заҳаҭыр ҳаракыз, зџьабаала, зааӡарала, зегь рыла. Убарҭ иаарлукаауаз лакәын абри ауаҩ, дҳәынҭқарратә усзуҩын. Аиашаз, аԥсуа жәлар рзыҳәа, Аԥсны азыҳәа иҟалҵаз даара ирацәоуп. Уи лыԥшәма дивагылан, иахьеи уахеи Аԥсны азы ихәыцуан, Аԥсны азы игәырҩон, Аԥсны азы ихьаан. Сара ибзиаӡаны исгәалашәоит Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь еиҿикааз аҳәынҭқарратә делегациа ҳалан ҳаннеи, Шьамтәыла урҭ ауаа шаҳԥылаз, уи ҳәашьа амаӡам. Ҳара Аԥсны зегь ҳнапы ианҵаны инаҳгазшәа абас еиԥш иҳаигәырӷьан иаҳԥылеит. 20 мш рыҩныҵҟа атәыла зегь ҳалыргеит, атәыла зегь ҳдырбеит. Урҭ ҳаԥхьа игыланы ианнеиуаз, ҳәынҭқар дуӡӡак дара ртәылаҿы днеизшәа абас еиԥш пату рықәын Уалидгьы, иашьагьы. Ҳара аԥсуа жәлар ҳахьӡ, ҳаԥша адунеи иахзырҵәаз раԥхьа дгылоуп лара, лымҩа бзиахааит. Уалид Маршьан иҭаацәара ҳахьынхоз ҳаҭыр-пату рықәын, аҳәынҭқарратәи, ауаажәларратәи усқәа рнапы рылакын. Уалид Маршьани иԥшәмаԥҳәыс Џьансеҭ Ҟазан-ԥҳаи иахьынхоз атәыла амаҵ аныруазгьы, рыԥсадгьыл азнызаҵәыкгьы ирхамшьӡеит, рыԥсадгьыл азы иҟарымҵаз егьыҟаӡам ҳҳәар ииашоуп. Зынӡа иахьынхауа аҟарагьы иаҳагьы ирацәаны рыԥсадгьыл рхәыцит, аԥсуаа рхәыцит, аԥсуаа Аԥсны рхәыцит, Аԥсназы иҟан. Арҭ изхысыз, иҟарҵаз, ируз абра Анзор иҳәеит, иқәгылаз саԥхьа ирҳәеит, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит зегьы. Абрила лыхьӡала ҩажәак сҳәоит, рыцҳа, даараӡа еиҿкааз ԥҳәысын, дыҩуа дҳашьҭан, аԥсуала уҳәозар, абри ҳхатәы бызшәала уҳәозар, абра данааилак, ақыҭа аан ҳашьа еиҳаб дахьынхо убра дцаны дылбон, ҳаҩны днеиуан, нас ауп аҳәынҭқарра иганахьала даннеиуаз, данааиуаз, лџьабаа ӷәӷәаны иҳадуп. 70-тәи ашықәса раахыс ҭацара ҳазуны, аиашьара ҳзуны, ҳашьцәагьы дрывагыланы, убра иӷәӷәаӡаны лара лымч рыман. Убри ауп аҳәынҭқарра аҟны иӷәӷәаны изыҟазгьы ҳәа ус ахысҳәаар сҭахуп. Абри еиқәшәаз зегьы абзиара шәықәзаат, абзиараз ҳшәыхьӡаат. Аԥсны ишьамтәылеи иареи зыҟазаашьақәа рырҿиараҿы злагала дууз Џьансеҭ Казанԥҳа патриотк иаҳасабала еснагь ҳажәлар ргәаҵаҿы даанхоит. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Иааигәахоит Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан игаз аиааира 77 шықәса ахыҵра амш. Ари аныҳәа ду иаԥылоит Аԥснытәи аветеранцәа 17-ҩык. Урҭ руаӡәык Иван Ԥлиа аиааира амш идныҳәаларазы деиҭааит атәыла ахада Аслан Бжьаниа. Иван Ԥлиа 14 шықәса ракәын ихыҵуаз Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аналагоз аамҭазы. Иара иаб иашьа Никәала Ԥлиа аибашьра дцеит, уаҟагьы дҭахоит. 14 шықәса зхыҵуаз Иван Ԥлиа иакәзар, атыл аҿы аусура далагеит. Аветеран игәалашәоит усҟантәи аамҭазы аколнхараҿы зегьы еидгыланы аус шыруаз. Истребительный батальон ҳаҟан аибашьраан, ополчение убра салан. Аи, нас аколхоз аҿы аус зуан, аҭаҭын ҿысхуан, ицрыфхуан, ачаи ҿысхуан. Иахьӡузеи, аџьықәреи еилаҳҵон, иаҳрашәон, иҭаагалон. Абас аус аауан, абас иахьагьы уахагьы. Иван Ԥлиа иҳәоит, маи 10 арыцхә ибзианы ишигәалашәо, усҟан асовет ар иргаз аиааира иацыз ажәлар ргәырӷьара ҳәаак шамамыз. Аиааира амш агәырӷьарамзи, зегьынтәарак. Аҽны Очамчыра сыҟан, уа атәыла бгеит, аморякцәа ахысра адунеи ааҳәит, арынок аҿы сыҟан. Аибашьра еилгеит рҳәан. Иахьатәи аветеранцәа рыԥсы ҭазааит ԥыҭрак еиҭа. Ргәы бзиа, рхы бзиа, рыхшыҩ иоусауа. Аҿар рааӡо абас абзиара рыманы ирыдысныҳәалоит зегь ашықәса. Аветеран лассы-лассы афотосахьақәа згәылоу альбом аашьҭихлоит. Иара иҳәоит, акырӡа зхыҵуа афотосахьақәа игәаланаршәо шырацәоу. 27 шықәса инарзынаԥшуа азинхьчаратә усбарҭаҿы аус иуит. Аветеран иҳәоит усҟантәи аусура шыуадаҩымыз. Еиҳа еиӷьын уажә аҵкыс. Уажәы ацәгьаурақәа еиҳа еиҳауп усҟан аасҭас. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы игаз аиааира 77 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы Иван Ԥлиа деиҭааит атәыла ахада Аслан Бжьаниа. Шәара сеигәырӷьеит даара. Сақәгәыӷуамызт ари. Ҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп, ишәанасҳәар сҭахуп агәабзиара. Абзиара шәзыҟалааит, иҭабуп идуӡӡаны. Даара акыр шықәса иҵегь Анцәа шәҳагмырхааит, абзиара шәзыҟалааит, иҭабуп даараӡа. Абзиара шәзыҟалааит, иҭабуп шәхаҵкы сцап. Аслан Бжьаниа аветеран аиааира ду амш идныҳәало иҳәеит, иахьатәи абиԥара ҿиарц, рыԥсадгьыл аҿы ирызҳарц азы усҟантәи аамҭазы аветеранцәа ирылдыршаз шмаҷым атәы. Зегь зыбзоуроу шәара шәеиԥш иҟоу роуп, шәа шәџьабаа, шәхы шәахьамеигӡаз, афырхаҵара иаашәырԥшыз, убри зегьы аԥсҭазаара ҿыц ахылҿиеит. Иҭабуп ҳәа шәасҳәарц сҭахуп. Анцәа ду сиҳәар сҭахуп, кыр шықәса агәабзиара шәыманы, шәыԥсадгьыл шәагымкәа, шәыхшыҩ ҳара иҳагымкәа, аҭагылазаашьа Анцәа шәиҭаат, Анцәа иҳаиҭаат. Ҳәара аҭахума, ҳара ҳҳәынҭқарра иҵегьы еиҳангьы патуқәҵара, алшарақәа иҵегьы ҳамазгьы, даҽакалагьы ҳрызнеиуан аветеранцәа, аха нас уи аганахьала иҳагу рацәоуп, уигьы ҳдыруеит, аха есымшагьы Аслан Георгиевич, ҳгәы шәҭоуп, ижәдыруазаап. Иҳашәҭо авнимание уи ҳазхоит ҳара. Еиҳаугьы шәықәнагоуп, уигьы ҳарҽеип ҳәа сгәы иаанагоит ҳаԥхьаҟа. Иван Ԥлиа атәыла ахада иеиҳәеит адунеи аҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа дышрызҿлымҳау, ицо аибашьра агәаҽанызаара шинаҭо. Аветеран игәы рҭынчуа Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит Урыстәыла ахада аполитикаҿы имоу аԥышәа ду. Аибашьра ду иахьа аҭагылазаашьа неип ҳәа ҳгәы иаанагом, усҵәҟьа иҟаларым. Аиеи. Аҳәынҭқарра ду иахагылоу аԥышәа змоу уаҩ иоуп, дҟәышуп, уи зегь гәеиҭоит ҳәоуп ишаҳдыруа аурыс ҳәынҭқарра ахада. Аслан Бжьаниа аныҳәа аҳаҭыр азы аветеран Иван Ԥлиа инапаҿы ииҭеит 50 000 мааҭ аԥаратә ҳамҭа, изеиӷьеишьеит агәабзиара ашықәсынҵара ду. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба Аиааира ду 77 шықәса ахыҵра рыдиныҳәалеит Урыстәылатәи Афедерациа Афедералтә Еизара апалатақәа рнапхгаҩцәа Валентина Матвиенкои Виачеслав Володини. Иара убас Аԥсны Жәлар Реизара ахьӡала Аиааира амш рыдиныҳәалеит Приднестровиатәи Ареспублика Иреиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩы Александр Коршунов, Аахыҵ Уаԥстәыла апарламент ахантәаҩы Алан Тадаев, Ашьха Ҟарабах Ареспублика Амилаҭтә Еизара ахантәаҩы Артур Товмасиан, Донецктәи Лугансктәи жәлар республикақәа рхеилакқәа рхантәаҩцәа Владимир Бидиовкеи Денис Мирошниченкои. Аҟәа имҩаԥысит арратә парад аҽазыҟаҵарақәа. Ҩымз раахыс Аԥсны арбџьармчқәа аныҳәа маи 10 аҽазыҟаҵара иаҿуп. Уи иалахәуп архәҭақәа 17. Арратә шьаҿеиқәшәала аныҟәара акомандаҟаҵаҩ аинрал-полковник Беслан Ҵәыџь излазгәеиҭаз ала, аруаа апарад амҩаԥгара иазыхиоуп. Равняйсь! Шагом марш! В ногу! Отмашка рук! Аҽазыҟаҵарақәа хкқәас ирымоу убри ауп. 10 маи ааигәахоит. Аҽазыҟаҵарақәа аартижьҭеи ҩымз иреиҳаны иаҟоуп. Убас иахьа арепетициа мҩаԥаҳгеит, аҵыхәтәантәи репетициа, нас 10 рзыҳәан ҳахиоуп, 10 маи азыҳәаны, абра апарад аҟаҵара азыҳәаны. Иахьа атәылахьчара аминистр ихала ирхәит арепетициа аҟны, ахәшьарагьы иқәиргылеит, ибзиоуп ҳәа. Ара 17 гәыԥ ыҟоуп. Ара атәылахьчара аминистр архәҭақәа ирыҵанакуа ыҟоуп. Абыжьбатәи абаза, аурыс ибаза, нас Аԥсынтәыла иҟоу ҩ-гәыԥк ыҟоуп, нас аҳәаа зыхьчо агәыԥгьы ыҟоуп. Иааиуа аныҳәа Аԥсынтәыла иқәынхо зегь адныҳәалазааит. Ишаԥу еиԥш, ҳара архәҭақәа рҟынтәи, нас афицарцәа алхны иҳаман, ветеранцәа рҟны ҳнеины ирыдаҳныҳәалахьеит. Зегьы ирыдысныҳәалоит, аветеранцәа аԥхьа инаргыланы, Аԥсны жәлар иқәынхо зегьы ирыдысныҳәалоит 10 маи. Аиааира ду аламҭалаз аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аиҿкаара Россотрудничество акциа еицымҩаԥыргеит Гьаргь ицаха ҟаԥшь амашьынарныҟәцаҩцәа рызшаразы. Ари аусмҩаԥгатә амҩаԥысшьа азинхьчаратә усбарҭа апресс-маҵзура анҵамҭаҿ. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи Аԥсны иҟоу Россотрудничество ахаҭарнакреи русзуҩцәа имҩаԥыргеит акциа Ԥшьоу Гьаргь ицаха. Лаҵарамза 4-и 5-и рзы Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәа иааиуа аныҳәа Аиааира ду 77 шықәса ахыҵра рыдырныҳәалон амашьына аԥсҟы зку зегьы. Дара иранаршьон аиааира иасимволу ацахақәа, амашьынарныҟәцаҩцәа иргәаладыршәон амҩатә ԥҟарақәа рықәныҟәара хәҭаны ишыҟоу еснагь еиԥш лаҵарамзатәи аныҳәақәа мшқәа раангьы. Ҩ-ԥшыкла еилоу иԥшьоу Гьаргь ицаха, ари ҳауаажәлар рфырхаҵара иасимволуп. Дыҟамзар ҟалап ауаҩык, аиҳабыратә абиԥара иаадырԥшыз ахаҵара згәадурала иазыҟам. Абри ацахала абиԥарақәа еимырдоит агәалашәара аестафета. Акциа амҩаԥгара даҽазныкгьы ауаа иргәаланаршәоит ҳаԥсадгьыл зыхьчоз рфырхаҵареи рхамеигӡареи. 500 цаха, ауаа ргәалашәареи рыччареи рсимволу афашизм аҟынтә адунеи зыхьчаз, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра иарҭеит Аԥсны иҟоу Россотрудничество ахаҭарнакцәа. Иаԥу традициала иԥшьоу Гьаргь ицаха ашара акциа мҩаԥысуеит ареспублика зегьы аҟны. Аҟәа ақалақь аҵараусбарҭа аминистрра иҟанаҵаз аиааира амш аԥыларазы инақәыршәаны ақалақь иаҵанакуа ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа еиҿыркаауан ҩымчыбжь рыҩныҵаҟа. Урҭ хаҭала изызкыз аибашьра иалиааз ажәеинраалақәа исахьаркны раԥхьара акәын. Аиԥылара иалахәын ақалақьтә еизара адепутатцәа, Аҟәа ақалақь ахадара ахаҭарнакцәа. Аиааира ду амш иазкны Нестор Лакоба ихьӡ зху Аҟәатәи 10-тәи ашьхаруаа рышкол аҟны имҩаԥган ақалақьтә школқәа злахәыз аиҳабыратә классқәа рыбжьара аицлабрақәа. Аԥшәымацәак раҳасаб ала иахьатәи аиԥылара аадыртит 10-тәи ашкол аҵаҩцәа. Зеиԥшрам ацеибашьра. Трагедиа дуӡӡак. 27 миллионк инреиҳаны иҭахеит. Рыԥсадгьыл рхы ақәырҵеит. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы игаз аиааира 77 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы еиҿкааз аиндаҭлара ахәыҷқәа аҭоурых разхьарԥшреи апатриотизм рылааӡареи иазкуп ҳәа азгәалҭеит Аҟәа ақалақь ахадара аҵараусбарҭа аиҳабы Асҭанда Ҭаркьылԥҳа. Зегь раԥхьа иргыланы иааиуа аныҳәа ашколқәа рҿы акласстә сааҭқәа, дара аветеранцәа иаҳзаанхаз, реиԥыларақәа, убас аҳаҭгәынқәа рахь аныҟәара ашколқәа зегьы имҩаԥыргеит. Ашколқәа зегьы алахәуп, аиҳабыратәи аклассқәа иазыҟаҵоуп. Араҟа ахәыҷқәа аибашьра иазкыз ашәақәа нарыгӡон, ажәеинраалақәа ирыԥхьон. Иара убасгьы еизаз идырбан Аџьынџьтәылатә еибашьра аҭоурых иазкыз афильм. Аџьынџьтәылатә еибашьра иалиааз аԥсышәала иаԥҵоу ашәақәа маҷуп ҳәа азгәалҭеит 10-тәи ашкол ашәаҳәаразы арҵаҩы Мзиа Чачхалиаԥҳа. Ҳара ашкол аҿы имҩаԥырго аус нагӡатәы инадҳәаланы адҵа ҳаман ахәыҷқәа ашәа дҳарҵарц азыҳәа. Абас иалаҳхит ашәақәа ҩба, ибзианы рҽазыҟарҵеит ахәыҷқәа, инаҳагӡоит иахьа абри аиааира амш ныҳәа иазкны. Акы ҳгәы иалоу, ԥсышәала имаҷуп Аџьынџьтәылатә еибашьра иахылҵиааз ашәақәа, аиааира иазкума ус Аџьынџьтәылатә еибашьраан ииз ԥсышәала иҟаӡам ашәақәа, убри азыҳәан урыс бызшәалоуп ишынаҳагӡо. Аиааира ду амш иазкны еиҿкааз аусмҩаԥгатә ахәыҷқәа зегь гәахәарала ирыдыркылеит ҳәа азгәалҭеит аҵараусбарҭа аспециалист хада Манана Цыгәԥҳа. Иахьа абраҟа имҩаԥысуеит исахьаркны ажәеинраалақәа рыԥхьара. Уи ҵыхәтәантәиӡам, иҵегьы иҳамоуп аусмҩаԥгатәқәа рацәаны. Ахәыҷқәа зегьы гәахәарыла иалахәуп. Абри зегьы зыҟаҳҵо, еиҵаҳааӡо ахәыҷқәа, абиԥарақәа ирхамышҭырц аиааира рзаазгаз афырхацәа. Аицлабра иалахәыз ашкол хәыҷқәа зегьы иранашьан аҳаҭыртә бӷьыцқәеи аԥсуа театр аспектакльқәеи рахь абилеҭқәеи. Адица Саӷариаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Лаҵарамза 8 рзы Цхинвал иазгәаҭоуп Аахыҵ Уаԥстәыла Ахада иеиҭалхрақәа. Убри инамаданы, Аԥсны иҟоу ахаҭарнакра Аахыҵ Уаԥстәыла атәылауаҩ шәҟәы иаша змоу рахь ааԥхьара ҟанаҵоит Аҟәа ақалақь ареспубликатә библиотекаҿы еиҿкаау аԥшьбатәи алхырҭатә ҭыԥ иаҭаарц абжьыҭаразы. Алхырҭатә ҭыԥ аус ауеит ашьыжь асааҭ 8 инаркны 20 асааҭ рҿынӡа. Аԥыза-министр Александр Анқәаб аилацәажәара мҩаԥигеит Очамчыратәи амшын баӷәаза аусура арҭбаареи аграждантә статус аҿынтә аҵакы рацәа змоу ашҟа аиагара иадҳәалоу азҵаатәқәа ирызкны. Аилацәажәара ашҟа инаԥхьан аекономика министр ихаҭыԥуаҩ Емма Галиузова, атәылаихьчара министр ихаҭыԥуаҩ Нодар Аҩӡба, аԥыза-министр ицхырааҩ Дмитри Шамба, аунитартә наплакы Аԥсны амшын ӷбарныҟәара анапхгаҩы Даур Арӡынба. Ари аилацәажәара алҵшәақәа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада изынашьҭхоит. Лаҵарамза 17 рзы Аԥсни Урыстәылеи рполитикатә партиақәа Амцахареи Единая Россиеи аусеицуразы амеморандум рыбжьарҵараны иҟоуп. Мшаԥымза 6 рзы Аҟәа Амцахара аофис аҿы иазԥхьагәаҭаны ирымоу аиқәшаҳаҭра хықәкыс иамоу иалацәажәеит. Апартиақәа аимадара рыбжьаҵара, агуманитартәи аҵарадырреи акультуреи аспорти рхырхарҭақәа рыла аҿар ридеиақәа рынагӡара уҳәа алшарақәа аанартәоит амеморандум. Аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩра азгәаҭоуп Аҟәа. Амза 17 маи рзын Единая Россия иалахәу Медведев ихаҭыԥуаҩцәа абрахь иаауеит, нас уа ҳазлацәажәаша аусқәа рацәаны иҟоуп. Иахьатәи аамҭа шоуа жәбоит, аамҭа ҭынчӡам, иааҳакәыршаны аибашьрақәа цоит, аурыс дызҿу жәбоит, нас уахәаԥшуазар, Украина аибашьра цоит рҳәоит, аха Европа иҟоу аҳәынҭқаррақәа зегьы аурыс иҿагылан аибашьра иаҿуп, убра алахьынҵа шыҟало еиԥш, ҳа ҳҿгьы алахьынҵа убыс иҟалоит, ҳаԥхьатәи ҳаԥсҭазаара аҭынчра аурыс идҳәалоуп, убри азыҳәан убыс иӡбаны иҳамоуп. Зегь рыла абри ахырхарҭа цыԥхьаӡа абри ианааилак инаркны амеморандум ҳәа изышьҭоу инарҭбаан ҳнапқәа аҵаҳаиуеит, аҿар изызҳауа анаплакқәа рацәаны иҳамоуп, араҵәҟьа аҩныҵҟа аус зуа амцахараҿы убырҭгьы рнапқәа аҵарҩуеит, аспорт аганахьалоума, акультура аганахьалоума, анаука аганахьалоума, ахырхарҭа цыԥхьаӡа ҳнапқәа аҵаҩны аицәажәара ҟаҵаны, абас ҳаицхырааны ԥхьаҟа ҳцарц ҳгәы иҭоуп. Уи даара ус бзиоуп ҳәа убыс сгәы иаанагоит, ари аҩыза ҟамлаӡацызт ҳара ҳпартиаҿы, абри аԥхьаӡатәи ашьаҿақәа роуп, зегь рыла, зегь маншәалахоит ҳәа убыс агәра ганы соуп сара. Акыр аларҵәара змоу азанааҭқәа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп адукат изанааҭгьы. Иара хықәкы хадас иамоуп закәанла ауаҩы изинқәа рыхьчара. Аԥсны адукатцәа рымш аԥҵан 1923 шықәса лаҵарамза 6 рзы. Шәахәаԥш анаҩстәи анҵамҭа. Ҳтәылаҿы адвокатура аҿиара иалагеит 20-тәи ашықәсқәа рзы. Асовет аамҭазы зны иреиҳаӡоу аӡбарҭа иалан, иҟан иара убас аиустициа министрра ианаҵанакуазгьы. Анаҩс 1923 шықәса рзы иара хазеиҿкаараны иҟалеит. 89 шықәса ирылагӡаны Аԥсны адвокатура еиуеиԥшым аетапқәа ирхысит, уи аамҭа иалагӡаны иалшазгьы маҷӡам. Мирон Михаил-иԥа Шамба, абри председатель президиум коллегии адвокатов зназ, ҳадвокатура иалаз зегьы, абжеиҳараҩык абрахьынтә ицоз, абри союзный адвокатура иҟамыз, убра ревизионный комиссиоума, палатоума, иахьа зехьынџьара иалан ҳадвокатцәа, убри аҟара пату рықәын. Иахьа, иахьатәи аамҭазы асуд аҿы аус зуа, районный, городской судқәа ҳамами, аус зуа, почти 40% адвокатцәа роуп абрахьынтә иалҵыз. Аус зуа, асудиацәас, Верховный суд аҿы, городской суд аҿы, егьырҭ араионный судқәа рҿы 40% еиҳаны аус зуа абрантәи ҳадвокатцәа рахь аҟынтәи абра аус зуны абрахьынтә ицаз роуп. Урҭ дара закәанла аус иқәнагоуп, их статус приостанавливаем, когда их избирают. Ҳрыцхраауеит, џьарамзар, аӡәымзар ҳаиҳәаӡом, амла иаауеит ҳа ҳахь, шықәсык аԥхьагьы иҟан Адыгеи аҟынтәи, Москвантәи иаауеит, абра международное совещание ҳәа юристов, адвокатов абра имҩаԥыргоит, зегь алатәоуп, уа апрокурорцәагьы алаҳартәоит, асудцәагьы алаҳартәоит, абри аҩыза аиҭанеиааира ҳамоуп, аибабара ҳамоуп. 2006 шықәса рзы Аԥсны адукатцәа рпалата ҳәа иҟалеит, иахьатәи аамҭазы араҟа аус руеит 120-ҩык адукатцәа. Урҭ рахьтә аиҳараҩык аҿар роуп. Адукат изанааҭ аҿы ихадоуп алеишәа, аиаша аарԥшра, аус иақәшәаз ихарамзар уи ҭҵааны ашьақәыргылара. Абри апандемиа алеишьа шаҟаҵа иҟаз жәдыруеи? Минуҭкгьы, минуҭкгьы адвокатцәа абахҭахь ицатәуп, анахь инеитәуп, арахь иаатәуп, зехьынџьара асудқәа рахь ицатәуп, изакәызаалакгьы ахаан аӡәымзар адвокатцәа аӡәы исеимҳәеит, са убрахь сшәоит, сызцаӡом ҳәа аӡәымзар имҳәаӡеит. Абас иҳамоуп, абри аҩыза аорганизациа бзиа ҳамоуп, ҳара аус еицаауеит, асудқәа ҳрыцхраауеит, следствие ҳацхраауеит, прокуратура, дара ҳа ҳацхраауеит, ҳара дара ҳрыцхраауеит, аиаша ҟаҳҵарц азыҳәан. Ауаҩы иқәнаго, иара иҟаиҵаз ҽеимзар, иара иҟаиҵазар, иқәнаго иоуаат, иахьынӡаҭаху ацхыраара ҳа иаҳҭоит. Дыриашатәызар, дыриашалап. Иҳариашақәогьы рацәоуп. Имаҷҩым азиндырра афакультет иалго анаҩс адукат изанааҭ ала аус зуа. 2006 шықәса рзы ирыдыркылаз азакәан инақәыршәаны, адукатцәа реилазаарахь ирыдыркылоит иреиҳау аҵареиурҭа иалгаз хышықәса аус зухьоу. 2006 шықәсазы ирыдыркылаз адвокатура, адвокатская деятельность азакәан, ҳара ҳтәқәа ирыдыркылаз убра убыс иануп. Адвокатс иҟалар зылшо, аҵара, иреиҳау аҵараурҭа зауз адиплом аниоулак анаҩс, хышықәсатәи астаж имазароуп абри аиуристра ахьаҭаху аганахьала. Уи иурисконсультзар ауеит, ҽа акы, акы, хышықәса имазароуп. Имамзар, абраҵәҟьа заявление иҩуеит, дааиуеит, стажерс ҳадаҳкылоит. Шықәсык, от одного до трёх лет. Как правило, шықәсык стажерс дҳамоуп, иҳарҵоит абри адвокатура. Азакәан уи уа иҵахьеит, иара аҵара ахьиоуз ахара, адвокатураҿы аусушьа иҳарҵоит, нас аԥышәарақәа иҭиуеит, допускқәа ҳамоуп, квалификационный комиссиа ҳамоуп, квалификационный комиссиа 10-ҩык ҳалоуп убрахьынтәи, представитель президента далоуп, представитель правительства далоуп, представитель парламента далоуп, представитель правительства, замминистра юстиции далоуп, и судебных органов, студентское сообщество ҩыџьа алоуп, ҳара ԥшьҩык, 10-ҩык ҳаилоуп. Абарҭ зегьы-зегьы абри аԥышәара ирыдыркылоит, игәарҭоит, дазыҟаҵоу, дазыҟаҵаму абри адвокат аусура. Убри анаҩс, данҳадаҳкылак анаҩс, априсяга дидикылоит, априсяга дидикылаз, дҳадаҳкылоит иԥхьаӡоуп, ауаҩы дидаҳҵоит, аԥышәара змоу ауаҩы, шықәсык, ҩышықәса аус иуеит, нас ашьшьыҳәа иҵоит аусушьа. Адвокатцәа иазгәарҭоит ҳаамҭазы изхәаԥшуа аусқәа рҟынтәи ашьауӷатәи аҭаацәарақәа реилыҵреи еиҳа ишырацәоу, насгьы имаҷҩым адвокат дызҭаху иус азы аԥара ззахымшәаауа, усҟан аҳәынҭқарра ацхыраара ҟанаҵароуп. Ҳаибашьра еилгеижьҭеи, ушьҭа 27, 28, ушьҭа 29 шықәса ҵуеит. По назначению ҳәоуп абри по уголовным, гражданским делам, ауаа аԥара змам ианырзымшәо, адвокат данаҭаху. Убысҟан органы прокуратуры, судебные органы, дознания и прочие следователи требуют, по требованиям адвокат доуҳажьуеит. Убри аҳәынҭқар ишәалароуп. Зехьынџьара, адунеи зехьынџьара ус иоуп. Ҳара макьана акапеик аӡәымзар иаҳзишәаӡом. Хотя иҟоуп кабинет министров иҟанаҵаз ақәҵара, мышкы адвокат иаларазы 300 мааҭ ршәароуп. Есма Аҟалӷьба ԥшьышықәса ҵуеит адвокат изанааҭ ала аус луеижьҭеи. Лара лажәақәа рыла, уи азанааҭ алхра машәыршақә иҟамлаӡеит. Лара лҭаацәараҿы иҟоуп уи азанааҭ ала аус зуа. Есма иазгәалҭоит лзанааҭ ала ауаа дышрыцхраауа. Главное предназначение адвокатов — это помогать людям. И что адвокат — это не просто профессия, это призвание. У меня в семье два юриста. Один был председателем суда городского, а другой кандидат юридических наук. Ну вот мой папа, он не хотел, чтобы я шла в адвокатуру, но я всё равно пришла в адвокатуру, потому что я всегда чувствовала, что я должна помочь людям, защищать их права, интересы, свободы. Сара есымша ирасҳәоит, абра са схәыҷӡам, ушьҭа исхыҵуа рацәоуп, есымша аҿар итәоу жәбоит, са ирасҳәоит зегьы акызаҵәык: ауаҩы амц шәымҳәалан, дышәымжьан, шәара-шәара шәеиҵамшьыцлан. Избанзар, адвокатцәа аӡәи-аӡәи ианеиҿагылогьы ыҟоуп. Иуадаҩыз аҵыхәтәантәи хышықәса апандемиа аамҭазгьы дара мышкгьы рус аанырымкылеит, иахьагьы абжьааԥнеиԥш дасу рус нарыгӡоит. Афактқәа еизганы ауаҩы изинқәа рыхьчара ауп ихықәкы хаданы иқәгылоу адвокат изанааҭ аҿы. 108 шықәса раԥхьа абри амш азы диит еицырдыруа кавказҭҵааҩ, аҵарауаҩ, аҭоурыхтә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Гьаргь Ӡиӡариа. Аҵарауаҩ иԥсҭазаара зегьы итәыла гәакьа аҭоурых аҭҵаара иазкын. Аҵара аус инаваргыланы Гьаргь Ӡиӡариа дпатриот дуун. 1947 шықәса рзы Баграт Шьынқәбеи Константин Шьаҟрыли иареи атәыла зегьтәи акоммунист партиа Ацентр комитет ахь ашәҟәы рҩит. Уи аҟны аҳәара ҟарҵон абольшевист партиа ахшыҩзышьҭра анаҭарц Қырҭтәыла анапхгара Аԥсны аганахьала имҩаԥнагаз аполитика. Ари ашәҟәы иахырҟьаны, авторцәа рыхҩыкгьы лахьрыҭан. Ашәҟәаҿы иҵаҵӷәыдоу аинформациа аагоуп ҳәа азыԥхьаӡаны. Аҵарауаҩ, аҳәынҭқарратә усзуҩ Гьаргь Ӡиӡариа иусумҭақәа 400 рҿынӡа акьыԥхь рбеит. Урҭ рыбжьара 150 инареиҳаны ҭҵаарадырратә усумҭақәоуп, 50 рҿынӡа монографиақәоуп. Ареспубликатә унитартә наплакы «Амшын Еиқәа афымцамч» афымцаҭира Аҟәатәи аҟәша аусзуҩцәа ашьаҟақәа рҿы ишьақәдыргылоит аҩнаҭақәеи анаплакқәеи инырхуа алашара зыԥхьаӡо амыругақәа. Ари аус хацыркын иҳаҩсыз ашықәс анҵәамҭазы. Иахьазы заҟа мыругақәа ықәыргылоу, насгьы ари аԥшьгамҭа хаҳарас иалоу Даур Инаԥшьба ианҵамҭаҿ. Ареспубликатә аунитартә наплакы «Амшын Еиқәа афымцамч» аусзуҩцәа акыр шықәсқәа раԥхьа ауааԥсыра инырхуа афымцамч ахыԥхьаӡара шьақәзыргыло амыругақәа рықәыргылара иалагахьан, аха ҭыԥқәак рҿы урҭ аусура иаҟәыҵхьеит, убри азоуп аҿыцқәа ркнаҳара заԥшьыргаз. Ари акыр аџьабаа зцу, имариам усуп, дара амыругақәа ракәзар рыхәԥса акыр иҳаракуп. 2011-12 шықәса рҟны иалагеит, аха усҟантәи иҟарҵақәоз амыругақәа, алашара зыԥхьаӡо хәыҷык аамҭагь цеит, иаргьы ижәит, убри азыҳәан аиҳабыра ус рхы иадырҵеит, аҿыцқәа аахәаны ақәыргыла ҳара ҳалагарц азыҳәан. Руслан Касиа иажәақәа рыла, Аԥсныҟа иаагоуп амыруга ҿыцқәа 1200 цыра, шықәсыбжак иалагӡаны ашьаҟақәа рҿы икнарҳахьеит 750. Афымца лашара заҟа нырхуа зыԥхьаӡо амыругақәа ирыбзоураны ауааԥсыра иршәу аԥара аизгара еиҳа имариахоит. Фазак зыԥхьаӡо 8 000 мааҭ иаԥсоуп, хфазак зыԥхьаӡо 18 000 мааҭ иаԥсоуп. Убри аамышьҭахь абрахь аинформациа акомпиутер ахь иҳаурц азыҳәан иҵегьы иаҭахуп маршрутизатор захьӡу, убри иқәҳаргылоит алашара ахьынтә иаҿыҵуа, раион цыԥхьаӡагь. Убарҭ атапақәагь 300 раҟара атапы ауп, иҵегь ацлара иаҿуп. Убри рыцыԥхьаӡагь маршрутизаторқәа ықәҳаргылоит, убри амаршрутизаторгьы ахә цәгьоуп, уигьы 40 000 мааҭ инеиҳаны иаԥсоуп. Абри зегь зхысҳәаауа, аҳәынҭқарра иаунашьҭыз аԥара убри аиасра азыҳәан даара ирацәаны аԥара аҭаххоит. Алыҵшәа бзиахоит нас иаҳа. Избанзар, ауаҩы аԥара нихны ахә имшәар, абра акомпиутераҿы иаҳбоит шаҟа уал иқәу. Иқәу уалқәа ианахыслак абри 3-4 нызқь мааҭ ҳнақәыӷәӷәаны иҳарцәар ауеит. Убри аҟынтә иаҳа аԥара уажәы аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳәа аԥарала ишәҳәозар, нас ҵыԥх уажәааны мызкахьы 5-6 миллион иазаҳгозар, уажәы 11 инеиҳаны аԥара еизгара ҳалагеит. Иазгәаҭатәуп Аҟәа мацара ишынхо 34-25 нызқьҩык рҟынӡа ауааԥсыра, убасгьы имаҷым афымца лашара ахархәара ахьазыруа анаплакқәеи акрыфарҭақәеи асасааирҭақәеи. Урҭ зегь рышҟа инеиуа афымца лашара ахыԥхьаӡара аилкааразы амыруга ҿыцқәа ықәыргылатәуп, аха ари аус Аԥсны зегьы иаарласны анагӡара имариоу усӡам. Даур Инаԥшьба, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны ахәаахәҭра аглыхратә палата Ҭырқәтәылеи Шьамтәылеи рҟынтәи Аԥсныҟа ихынҳәыз ҳџьынџьуаа анаплакыҩцәа алархәны аиԥылара мҩаԥнагеит. Аусмҩаԥгатә аҟны зҵаара хаданы иқәгылан зҭоурых ԥсадгьыл ахь ихынҳәыз ҳџьынџьуаа анаплакыҩцәа рыбжьара абизнес арҿиара, ахаҭалатә наплакра аԥшьызгаз рыцхраара. Аԥсны ахәаахәҭра аглыхратә палата ахада Ҭамила Мирцхәлаа иазгәалҭеит ҳџьынџьуаа рыцхраара ишазыхиоу. Аиԥылараҟны апалата алахәылацәеи ҳџьынџьуааи азааҭгылеит абизнес аҟны ирԥыло ауадаҩрақәа, урҭ рыӡбаразы иазылхтәу амҩақәа. Даараӡа сгәы снархәоит. Сара сыԥшуп, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, есқьынагьы ахәаахәҭра апалата есқьынагьы аинициатива ахы иарбоит, иахьа ҳаизыргеит абас аҭагылазаашьа ҳарҭеит. Аҳәынҭқарра аганахьала ацхыраара аҭахуп абизнес. Аҳәынҭқарра иара ахала аус руа, абизнес ҳара ҳхала аус заҳуа, ус џьара ҳазнеиӡом. Ҳара ҳаидгылароуп, ҳхшыҩ ааибаҳкыроуп, иеибаҳҳәароуп, абизнес апроблема аҳәынҭқарра иадгылароуп, ҳара ҳгәаанагара дара ирдырроуп, дара ирҭаху ргәаанагарагьы ҳара иаҳдырроуп, ҳаизхәыцны, ҳазегьы ҳаиҵагыланы аус ҟаҳамҵозар, ԥхьаҟа цашьа ҳамаӡам. Аҳәынҭқаррада сара иаҳҳәап, шаҟа исҭахызаргьы, аусура ишьақәсыргылар сҭахызаргьы, исылшаӡом. Аҳәынҭқарра ҳаԥхьа игылоуп, ҳамҩа аадыртыроуп. Лаҵарамза 5 рзы 85 шықәса ихыҵит Аԥсны зҽаԥсазтәыз аргылаҩ, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Валери Чуҭ-иԥа Џьонуа. Аиубилиар ирамш идиныҳәалеит Аԥсны атуризм аминистр Ҭемураз Хышба. Ажәабжь ацылҵоит Сариа Кәарцкиаԥҳа. 50 шықәса инарзынаԥшуа аргыларатә усқәа знапы рылакыз аиубилиар иахьа иашҭаҿы гәырӷьароуп. Имшира аҽны изгәакьоу ауаа дыззыԥшымыз аҳамҭа изыҟарҵеит. Дара рхәыҷқәа раԥхьа иргыланы Валери Ҷуҭ-иԥа 85 шықәса ихыҵра идырныҳәалеит. Валери Џьонуа иҭоурых ззымдыруа дарбану? Иара 70-тәи ашықәсқәа рзы аус иуан акурорттә Пицунда апансионатқәа реидгыла адиректор ихаҭыԥуаҩс. Уимоу, апансионатқәа рыргылара иалахәыз дыруаӡәкуп. Валери Ҷуҭ-иԥа иахьеиԥш игәалашәоит апартиа Аԥснытәи аобком амаӡаныҟәгаҩс иҟаз Михаил Бӷажәба хаҭала ишиеиҳәахаз Никита Хрущиов игәҭакы. Пицунда азеиԥш еидгылатә курортны иҟалар шалшо. Ихаҭаҵәҟьа иҟаз аргыларак акы иаҿын. Ари закәи, Михаил Темурович Хрущев диаз. Здесь пионер лагерь будет, лагерь ҟаҳҵоит. Даахьаҳәын. Как это так, ара Хрущев, это, ари аҩыза адгьыл аҿы пионер лагерь аума, ара надо высотные дома строить. Аухаҵәҟьа Москва дасын Посухин, абригада иман дааит. Убас Пицунда Асовет Еидгыла зегьы аҟны реиҳау здызԥхьало курортны иҟалеит. 1972 шықәса рзы ахархәарахь ирыҭан 3000-ҩык рҟынӡа аԥсшьаҩцәа аамҭакала издызкылар зылшоз аԥсшьарҭатә хыбрақәа. Аха усҟан аамҭа даҽакала иҟан. Хрущев ииҭахыз уи акәын. Шаҟа уаа рацәаҩны иаауа абра аԥсшьара, убриаҟара ҳәа акәын. Аномерқәа зегьы абри авагон аҿы ишыҟоу еиԥш, двухъярусны иҟаҵаны, убыс акәын ишыҟаҵаз. Аха Хрущев иҭыԥ данахырга ашьҭахь Посохин ашәҟәы иҩит, ипеределали, иахьа излаҟоу ҟарҵеит. Отбойный молотокла хыхьынтә илықәлан, зегь ԥҽны иамхны, уажә иахьа излаҟоу ҟарҵеит. Азбжак ԥыҭк без удобства ҟарҵеит, азбжакы с удобством. Абас акурорт иалагеит аԥсҭазаара. Ааглыхра уаажәларратә ргылара афакультет иалгахьаз Валери Пицундаҟа ааԥхьара иоуаанӡа Цандрыԥшьтәи аколлеџь аргылара инапы алакын. Ҷлоу ақыҭа, аимара аҳабла иалиааз Валери ҟазак иаҳасабала аусура далагеит. Анаҩс дыпрорабхеит, уимоу, аргыларатә аобиект еиҳабыс дҟалеит. Гаграҟагьы нхара диасит. Валери Ҷуҭ-иԥа аԥсҭазаараҿы илшаз рацәоуп. Убри аан иҳәатәуп имарианы акгьы шимоуз. Ихатә џьабаала илшеит зҽаԥсазтәыз ргылаҩны аҟалара. Убра сшыҟаз аамкәаны, Гагратәи агорком партиа рзы сыԥхьан снарган. Абри 66 шықәса рзыноуп сҳәон. Уцароуп, рҳәеит, Пицундаҟа аргыларахь. Убрахь сцеит. Уа комбинат производственные предприятия ҳәа аҟан. Убри сеиҳабны убра сыршьит. Хышықәса уахгьы-ҽынгьы аус аауан перед. Абри аексплуатациа ианрырҭауаз аамҭоуп ианилашоз. Ҳацехқәа аҿы абри ана ҟарҵон, столиарка, аҩнашәқәа ҟарҵон, нас акурорт аҩныҵҟа плинтус аҭахума, наличник аҭахума, убри зегьы ҳнапы иҵаагеит. Ара ус зуаз усҟан аргылара иаҿыз ақырҭқәа ракәын. Қарҭынтәи акәын акоманда шыҟарҵоз. Уахьынтәи акәын, управляющий трестгьы уахьынтәи акәын. Егьи аргылаҩцәагьы Иакубашвили ҳәа дыҟан, Кәарацхелиа, Жәыргьыҭтәқәан. Абарҭ уахьынтәи акәын аус зуаз. Сара дзаҵәык сакәын аԥсуаа рҟынтәи уи иара ауправление аганахьала уа иҟаз. Аха ничего, ҳақәыршәаны иҳалшоз ала аус аауеит. Валери Џьонуа дигәалаиршәеит акурорт Пицунда аргылара анымҩаԥысуаз прорабс аус зуаз аԥсуа ԥҳәызба Ҭамара Гыцԥҳа. Усҟантәи аамҭақәа рзы араион аҿы аԥсуаа маҷын. Убас шакәызгьы, Ҭамара ақыҭақәа дрылаланы аԥсуаа ԥшааны аусура иадлыԥхьалон, аҭыԥан анхара рааныжьразы илылшоз зегь ҟалҵон. Иандыргылоз аргылара иатәны аҩнқәа дыргылт, 22 ҩн гылоуп. Убарҭ аҩнқәа идыргылақәаз зны аус зуаз уа иҩнан. Нас аҵыхәтәаны обслуживающий персонал ҳәа дара уа акурорт аҿы аус зуаз урҭ ирырҭеит. 1974 шықәса мшаԥымза 2 рзы акурортқәа рнапхгара аҭара азанааҭ еидгылақәа рцентртә хеилак иаднакылеит ақәҵара. Пицунда апансионатқәа рҟны аԥсшьаҩцәа еиҳа еиӷьны рымаҵ ауразы аус нагӡатәқәа ркомплекстә план ацҵаны. Зегьы ирхадан Пицундатәи ауахәама аиҭашьақәыргылареи уаҟа ауарӷан ақәыргылареи. Шуки ҳәа дыҟоуп, Шуки фирма. Убри дааит, иара ихаҭа дыҟам. Уи ҩынтәгьы дааит. Даан, акустика гәаҭатәын. Алабораториа Москвантәи иаагеит, алабораториа акустика гәарҭеит. Нас азал гәарҭеит, изыбзиахоит рҳәан, убыс иалагеит. Сара абри 75 шықәса рзыноуп Москва исыԥхьеит аиҳабыраҿ. Сызцозгьы уамак исыздырӡом. Нас исыԥхьан ус сарҳәеит, через 2 дня Берлин уҟалароуп, командировка уцароуп. Иван Иванович аиҳабы ус сеиҳәеит, аргылара 76 рзын иҟалараны иҟоуп. Уара уалаган узцо иоуп, иуарҳәо зегь уақәшаҳаҭха иҟасҵоит ҳәа, заа иҟарҵартәы убыс еиԥш агәҭакы рымоуп ҳаиҳабыра. Уи Кириленко ибзоуроуп, абас ирццакны иҟаҵатәуп. Адырҩаҽны Валери Џьонуа Берлинҟа дыԥрит. Х-сааҭк рышьҭахь аҳаирплан аҳауатә ҭагылазаашьақәа ирыхҟьаны Дрезден итәар акәхеит. Анаҩс Берлинынӡа афымца дәыӷбала днаӡеит. Иаамҭа мырӡкәа афирма Шуки ацех даҭааит. Иҟаз-ианыз баны, аинструмент агареи ақәыргылареи рызҵаарахь ианиас, Валери иҳәеит аус шырццактәу. Ауахәамаҟны архиаратә усурақәа зегьы иара дрыдгылеит. Афирма ахаҭарнакцәагьы ақәшаҳаҭхеит 4-5 мза рыла заа аҿҳәаранӡа русурақәа рхыркәшара. Арган аагатәымзи арахь, транспортировка шаагатәыз убри зегьы убра иҳасабит, апротокол шьҭаҳхит, ҳаиқәышаҳаҭны. Даргьы сыцын афирма аҟынтәи, саргьы ҳаиқәышаҳаҭхан. Убри мышкы иаҵамхакәан убри ишааҩыз убыс инаргӡеит. 2017 шықәсазы иҭыҵит Валери Ҷуҭ-иԥа ишәҟәы 50 шықәса ирыҵанакуа агәалашәара ҳәа захьӡу. Акурорт Пицундаҿ 40 шықәса инарзынаԥшуа аус аниуаз аамҭазы дзыниаз, дзанҟьаз, аинтерес змаз ахҭысқәа зегьы ари ашәҟәаҿы еизакуп. Валери Џьонуа ииубилеи идиныҳәалеит Аԥсны атуризм аминистр Ҭеимураз Хышба. Алабашьеи, аҟамеи, аҳаҭыртә шәҟәи ҳамҭас аминистрра ахьӡала ииҭеит. Ваш выдающийся вклад в развитие курорта Пицунды сложно переоценить. Вот, мы рады вас приветствовать сегодня, рады вас видеть в здравии. Это для нас большая честь. Я бы хотел бы в двух словах зачитать. Почётная грамота, награждается Джонуа Валерий Чутович за многолетний добросовестный труд, высокий профессионализм, вклад в развитие сферы туризма Республики Абхазия в связи с юбилеем 85 лет. Спасибо. Браво, браво. Я бы, Чутович, я вот хотел бы вам преподнести лично от себя, это дамасская сталь и серебро. Ай, иҭабуп, иҭабуп. Иҭабуп. Чтобы это носили абхазский ремень. Ай, иҭабуп. Иҭабуп. Ну и, наверное, самое главное, от всего туристического сообщества Абхазии, вы как патриарх туризма Абхазии сегодня. Аԥсны зҽаԥсазтәыз аргылаҩ, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Валери Џьонуа ҩыџьа ахшара драбуп, ԥшьҩык амаҭацәа драбдууп. Иахьа иара имаҭацәа руаӡәк, лабду дзылгаз, ааглыхра ауаажәларратә ргылара афакультет аҿы аҵара лҵоит. Ари аҭаацәараҿы атрадициақәа ирыцҵахоит. Сариа Кәарцхьиаԥҳа, Нарина Гәхааԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аспорт бзиа избо, аҽыбӷаҟазара иазҿлымҳау шәзы ажәабжь бзиа. Маи 8-и 10-и рзы Дәрыԥшь ақыҭан имҩаԥысит Гәдоуҭа араион аԥхьахә агаразы аицлабрақәа. Ақыҭақәа быжьба злахәу аиндаҭларақәа рпрограммаҿы иҟоуп амилаҭ хәмаррақәа, ҽыла ампыл асра, аҵәеигәыдҵара, еиуеиԥшым адистанциақәа рҟны аҽырыҩрақәа. Аицлабрақәа ирылагоит асааҭ 10 рзы. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, лаҵарамза 7-8 рзы, иара убас аныҳәамш азы, Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ихьшәашәарахоит, аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, анахә хылоит. Уахынла 7-12, ҽынла 11-16 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшынӡы аҟәандара 13 градус. Абри ала амш еикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.